Are you aware that you are a Judas? Beg am. You are a Judas that does not even have carrots. Beg my husband. Beg and say wetin happen. Since you no fit be the good woman wey I want. You cannot be a good wife. Na devil, na devil, You are a civilized Delilah. Yes. Madam, I know say na devil. Yes. Hello, ladies and gentlemen. It's your boy Paulo Talker, aka Gabriel, the voice note guy. It's another day the Lord has made, and we shall rejoice and be glad, so glad in it. Now, this is a very interesting story. This is a very interesting thing. Every single person under the sound of my voice needs to watch this video. In fact, start sharing this video because, hey, I just pray that this woman in question passes this test. What's your name, sir? My name is Peter. So Mr. Peter right here said he want to test the love of his life. He came prepared. He said he has been married to this woman for 5 years, but she has been misbehaving. She has been treating him really bad because work no dey. But fortunately for him, he has a land that a company has decided to rent to build a put caravans on for their small business. I don't know the companies. Is that true? Yes. So apparently he wants to give her the land, and they have promised, they have given him already. How much is the money again? 5 million naira. 5 million naira. But he told his wife that he's going to get that kind of money, that he's going to get the money. And you have not been at home for how many years? How many months again? How many days rather? For 3 days now. See, he has not been. In fact, man, no be say I talk for you. What do you say is the issue right now? What do you want to do? The problem wey dey be say I don dey married to this woman for 5 good years. Okay. But the way she dey behave, she just dey behave strange just because say I no get money. And now I get land wey be say company wan buy. In short, buy or rent? Because you tell me rent before you talk buy. Okay, let me just say rent. No, I mean a lease is the right word. Then okay, yes. Your company wan collect the land. Yes. Okay, let's go fire down. For 5 million naira. Okay. And they have even paid me the money. Okay. So I told her I want to go and get the money. Now she's behaving as if she's the most caring woman on earth. Oh, I get. So okay. I want to really know if she's doing the real thing or not. So wetin be your plan now? Wetin be your plan now? My plan na to just act as if I get accident and the people don thief the money. So na make you come up prepared. Yes, well prepared. You came prepared. Well prepared. Ready for action. Yes. Okay. Okay, so you wan use, wetin you wan tell us say happen to the money? Say boys dem come rob me as I dey go collect money, dey come out from bank, dem break my head, break my hand, break my leg, dem even carry the money go. Okay, dem don carry the money go. Yes. So you wan see whether she really love you? Yes, I wan see her reaction. So at least like you are 5 million naira richer. Yes. Mad. I like the idea. So you know when you initially told me that they rented the land, I was like, ah. I hope say you no make mistake. I hope say na lawyer na follow you go. Yes, lawyer been follow you go. Lawyer follow me go. Because some people don't know if anything buy, rent and lease. Yes. As long as the lawyer follow you go, then we are good. So wait, may I first confirm this part too. So now the land, no be say you don sell and give them. Dem go give you after a while, the land go expire. Yes. After 3 years time. 3 years time, na 3 years. Yes. Abeg o, abeg, I no wan hear story. You go fight wife, still fight company. Okay, guys, you've heard from the horse's mouth. This man right here wants to test the love of his life. If she's actually the love of his life or the woman that wants to take his life. So let's not just sit down and start wishing that she passes this test, because me, I do not want any woman who does not deserve to be in a place to be in that place. If she cannot do the time, she should not do the crime. So you guys should just keep watching. Follow us as we're about to find out the truth and nothing but the truth. So guys, it's about to get really interesting. I've called the woman and she's supposed to stop by the road there. So when she comes, my duty is to just go and bring her. Put this thing for hand, put am for hand. So when she come, tell her, you know wetin you go tell her now. You don already talk, say you don already get your idea. Tell her say you no fit waka again. Say this leg don break. Pata pata. Say na to go buy this thing. So make she come carry go house. Then tell her say I be Uber driver. So na me carry come. So make she give us 20,000. No, 20,000 fit too much o. 10,000. She suppose get 10,000 now. Make she just, even na transfer, make she transfer and give me. Ma, dey go. Then make she carry go house. Say life don get as e be. Make she no worry. Say all go, everything will be fine. So now my own duty na to go stay for the road now. You just dey here, camera just dey on standby. Camera dey hidden, nobody go see am. You just dey on standby. When make I go reach there, if she don come, I carry her come here, come present to you. You understand me so? This thing wey you wan do so, I dey fear, although I dey feel somehow about am. Me, this woman go feel bad, but no shaking. We just get am done. No worry. See your oga o. Wetin happen now? It's a long story. Sorry, cut am short o. Eh? The money don go. Eh? The money don go. Which kind go where na? The money don go. No, the money no go fit go na. How the money go go like that? How manage? I tell you now, say I wan go collect money for bank. You tell me o. As I go, as I just dey come outside, boys dey just bracket me, break all my leg, my hand, my head. Come collect money run. You mean say the money don go? The 5 million? Ah, my leg. Ah. E don go, e don go, e don go. Madam, madam, see, okay, so, madam, madam, wait now. I tell you now, come meet you for there. I say na me be the Uber driver. Na me drive am come reach here. Abeg, carry me, give my 20K, man, dey fall out. Wait first, wetin we dey talk pass 20K? 20K na money wey you dey come talk. 5 million. I no go come there, I no go come there dey waste my time. Even this one sef, when you dey talk sef, I don dey vex already. You say make I 20K to give who na? Madam. Bros, abeg, you no Call me, call me, call me, call me. Wait first, oga, make we dey talk the one wey we dey talk now. Wetin be the issue? Eh? For 4 years, we don marry. Okay. No better food. We no dey drink better water. Say company, company, abi who, who don come say land matter. Madam, e dey go. Wait first, sir. Come, we talk now. Wetin say be the problem? Wait, I dey explain to you. Make I dey here. As I dey see him face, make I go dey vex well well. Okay. You go to collect 5 million. You say na boys na come. God go really punish you. You dey mad. You dey craze. Hello, madam, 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 calm down now. 1 million times, you dey craze, you dey mad. Hello, hello, madam, wait, calm down now. Wait first. If I tell you this, you no go believe. For 4 years, if na your sister, you go gree. Eh? Person go dey suffer your sister. Today when you go collect money, say, see, you dey mad. Okay, wait, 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 wait. Abi you dey see my front? See, na go I dey go so. Wait now, madam, wait. Come, come, ma talk to you now, ma talk to you. I dey hear, I dey hear. If you no want my answer, talk to me. Wait now. This woman, this your oga. Eh. You no dey see wetin don happen to I no need, and this thing no concern you. This guy say he no fit, they say he no fit waka again. Eh? Okay, no come fit waka join. Marriage don end o. Marriage don end. Ah ah, na wa o. When e complete, we dey manage. E come cripple. Ah ah. Instead of you to think, wait now, you go marry. I no dey marry again. Instead of you to think of how you go take make carry this guy go house. The thing wey I dey think. Oya, you no go carry am. Give my 20,000, abeg. Meet am. Na him carry. No be husband, no be oga be this. Na two waka dey waka, e no concern me. Whether you follow chop the money, doctor say dem thief am sef, I no know. Ask am, make him give him 20. For me, give who? Who be that? You still dey get mouth dey talk. So na so you, ah, this your bad luck eye o. Your bad luck na the highest rate. For the small enjoy wey I wan come enjoy for your life. Now you say dem need to kill you sef. Madam, madam, no vex o, brother. Madam, good afternoon. Good afternoon o. Come, where are you going to now? I dey go. Wait, wait, wait. Oh. I would advise. Listen to me now. Listen to me, madam. Yes, sir. You're being very dramatic. You no dey see me like this when I dey. Eh? I go come suffer with cripple man. No, you are being very dramatic. This man right here, listen now. This man right here is under pains. He's having pain. See him head, see him hand, see him leg. Instead of you think of how you go take carry am go house. Thank you. You dey talk another thing. Oga, thank you, sir. Me sef, I dey under pain. So who go suffer am? Which pain are you under? This one na physical pain. You don't feel mental pain. If I enjoy, na crime. If I enjoy, na sin. Since you don decide to dey like that, no problem o. So now, are you saying that if there's no 5 million, there's no marriage? No 5 million. Exactly. So you are ending the marriage. That what you are saying? Bam. As you dey talk am, na so e be. Na my front thing dey see o. As I do like this, it's gone. I dey tell you, it's far gone. It's far gone. I dey tell you, oga. Baby, okay, please. Baby no dey, no dey baby me. I want to ask you another question now. Is there anything this man has done to you that is making you behave like this? Oga, I don explain to you. I no know how you wan make. So the fact that it's just the fact that he's unable to provide for the family, like provide very well. But you dey try normally before now. How na how you take dey try? If dem say you dey try, you go say, eh, I dey try. At least I dey meet up. You dey try like this. You know how many children I get? Na just two. Na just children, and you dey send them go school. Yes. You dey give her small thing for house. Even cloth wey she dey wear, I dey buy. You dey buy for her. Him dey buy you cloth. Thank you very much. So because of this 5 million, na be the problem. Na be the problem. Just this 5 million naira. Na be the matter. So, but can I tell you one thing? Do you know that this man say you no dey really show am the kind of respect wey he deserve? Oh, he don tell you. And now e dey very obvious say you no dey show am the respect because this man don wound. Instead of to attend to am, to attend to him wound, take am go house as your lovely husband. You dey shout like this. Thank you, sir. 5 million. If no 5 million, we no dey marry. This is not fair o. It's fair o, oga. This is not fair at all. Very, very fair. This is not fair at all. If na your sister, if you go gree, no wahala, carry her come. Because me, balance. This is not fair o. Balance na the This is not fair. We don fail already. Abeg, carry your husband. Eh? Carry am, dey go. Go where? Eh, I no wan collect 20,000 again. Eh? No fear, no fear. I no collect 20,000 again. As him take come here, you go take like that, take go back. I no go fit carry am go anywhere. I say I no dey marry again. Say make I carry which husband wey I dey carry now? Guy, if you dey bring the 5 million, we dey marry. If the 5 million no dey, make we dey like this. Waka your waka, make me sef waka my own. Bye bye. Madam, come. Come. Oya, come, ma escort you, mo dey go. Go where now? Wait, ma, no, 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 wait. Oya, see, see. Wait, I fit show you something. Show me. I fit show you something. Show me. Look. Look that ending. Look those hidden places. You see those things? Na phone be that. Huh? Na phones be that. So, this is actually a prank. Nothing is wrong with your husband. Baba, stand up. Nothing is wrong with him. Yeah. See am, he's fine. He's very fine. So, no fear. He's fine. He's so fine. Oh, thank God. He's thank God, abi. The 500, the 5 million, the 5 million, everything dey intact. Thank God, oh. And so if you can go house now, abi. Wetin happen? Since no 5 million, no marriage, marriage end. Marriage end. Devil. You fit leave now. Are you aware that you are a Judas? Take am. You are a Judas that does not even have carrots. Beg my husband. Beg and say wetin happen. Since you no fit be the good woman wey I want. You cannot be a good wife. Na devil, na devil, You are a civilized Delilah. Yes. Madam, I know say na devil. I know say na devil. Go marry devil. Thank you. Go marry devil. You are a modern Jezebel. Na devil. You don do. Thank you, thank you. Oga, mo dey go. Mo dey go. If you near this man again, eh? Sorry. Oga, how you wan do that? Your two children dem. Sorry. I'll take the children. You take the children dem. Take the children. If you come, I'm gonna slap you. Come on, dey go.